Napamatanga ka sumanggi sukan ko. So uli mi, sorry tabi napamatanga ka sumanggi sulit kita may mga pinaglalakaw kami importanteng mga personal na bagay kaya medyo namuro matangaan. Pero anyway, good morning po Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano. Sain man na partikan mundo. Aramon tanadawan mga buena manong report. Basta Morning, Henry M. Hali po dyan sa lawas, mga tugang kaibaan, Mega Force Patrol, nakaparada na mga report kan sa tuyang mga pag-iriba. Buena manong istorya, kasabay po si Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Kumusta dyan? Salamat, Yeah. Padi. Good morning. Hali po, pero darakula Iyo. ang mga events kan Ibalong Festival noon na Agosto, digdi sa Legazpi City. Sa inisyal na informasyon ni Mayor Isiam Ismail, more excitement ang lalaoman ngunyan na Ibalong poon sa Agosto 7 sa Code 23. Nagkapira sa mga highlights iyo ang Ibalong the Musical. Yeah. Mga local talents ang ma-perform kay ni sa tabang man kan mga taga-tanghalang Pilipinas. May concert ang parokya ni Edgar. Agosto 7 yan dyan sa Sawangan Park kan Barangay Dapdap. Mutya kan Ibalong. 19 mga kandidata ang presentar na sa media. Ali yan sa iba-ibang mga probinsya kan Bicol, mga magayonon ang mga kandidata tangon yan. Siring kagayon kan chairman kanin na si City Councilor Sunshine Imperial. Yes. Ika-apat, exciting maray. Ining piganat na street presentation na for the first time, barangay ngunyan ang bida. Bago mga eskwelahan, kundi barangay ang bida. On-sign na big clustered, so iba-iba mga barangay, may mga kanya-kanya sindang presentasyon sa gigibo na street presentation. Kaya puro barangay practice yan sa barangay. Ayan, tabi, preparasyon iyan para sa street presentation noon yan na Ibalong Festival. Yes, okay. Pero may press ko niyan pa de. May press ko niyan last November. May press ko na schedule. Imbitado man kita. Yes, okay. Yan ang informasyon na nandito sa lawas. Alarmario, Ibalong Ibalong Basta Morning, Henry M. Good morning, tabi palingan. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Mas favorable sa lado kan DILG Region 5 na magpasarki kanya-kanyang anti-EPAL ordinance ang kada mga lokal na gobyerno panganing epektibong nakakasunod ang mga ilihidong opisyalis sa mga lokalidad. Iyan ang binutasan na pahayag ni Assistant DILG Regional Director Attorney Ian Kenneth Lucero kung sa sinabi kay ni na mas epektibo dangan mas nahihilingan kan DILG ang karahayan kung ang mga munisipyo asin mga provincial government mismo ang mag-inisyal na nakakapasar kay mga siring na ordinansa na nagbabawal sa mga politikong pagparabaralandrahon ang mga pandong sa mga proyekto, serbisyo, asin mga aktibidad. May national law ba yan, Karen? Ano ba yan? May national law ka yan, anti-IPAL. Si... Iyo baga, DILG. Di ba? Si Medium Defense sa Gong Author. Tangani nagigiyan so mga politiko kay penalidad sa sistemang pag-uro-arasta kanina ali sa mga sadiling bulsa kay ang mga serbisyo kan gobyerno. Itigdoon kan abogadong assistant director na sarong rason naman pinidong nagkakagilido pa kan mga politiko ang pag-irepal dahil sa ding nagbabalo na magsaangat ng reklamo sa ombudsman na may sapat na ebidensya. Sa ibong kan ipinaluwas ng memorandum circular sa bagay na ini kan DILG National. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luway. I know you want me, you know I want you. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
good morning, good morning. Dumang kita mga tugang kay Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, pinadarahan na ang 3rd Engineering District and DPWH ang Sangguniang Bayan kan Ginobata nagre-request na magsagibo na nin resolusyon kung saan ang problema sa Masarawag kadabis na minauran kusugan na uran may plus flood na nangyayari. Ngunyan, ang Sangguniang Bayan pipagibo na kiresolusyon na tanganing maka-incorporar na ini sa RDIP o Regional Development Investment Plan. Isusumiter ini sa RDC. Apo. Ang pondo tabi BP maghali sa General Appropriations Act. Aha. Parte ini kan napiglakaw baga priority project ni 3rd District Congressman Adrian Salceda kung saan pigbanga sa duwang lado ang proyekto dahil sa sanga-sanga ang gali o kanal na pigagihan kan flash flood yan sa itaas na parte kan Masarawag kung kaya ang proyekto igwang 400 milyones na sinigwanin 100 milyones na kantidad the same na barangay. Opo. Ini ang sinabi ni Kagawad Rolando Palabrica, ang Chairman Committee on Environment sa Sangguniang Bayan Ginobatan kung saan parte kan proseso kay puhan ang Sangguniang Bayan Ginobatan may approved resolution na nag-endorso sa RDC na tawanin priority and inclusion sa RDIP Regional Development Investment Plan and proyekto pangmitigar sa baha sa Masarawag tanganing may sabay na ini na maalokaranin na pondo kan gobyerno gikan sa GAA Okay. ngunya na okay sa masunod na taon. Sa ibong nalado, sinabi ni Kagawad Lando Palabrica siya bilang nagkakapot kan committee sa environment asin nagmamawot na maaksyonan ang problema sa Masarawag sa masunod na sesyon sa sunod na simana siya na mismo ang ma-sponsor ng resolusyon susog sa pigahagad kan DPWH. So, tiba diyo na yan solusyon tabi BP diyan sa problema sa flash flood sa barangay Masarawag, Ginobatan, Albay. Okay. Yan ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalito sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Basta Radio, asin metal detector ang pinagahanap, anapon sa na PYC, Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DC, GB News. Salamat, Jimmy, sa mga bareta. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Mientras tanto, Angel Mustasa nasa linya. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga parantabay, sa mga dugang tapang bareta, tulong mga Bicolano, ang kaibangan sa mga napiling national semifinalist para sa 2026 Gawad Dangal ng Bayani kung sa inaan na pagmibigbagay ni VP Henry sa pinakalangkaw na rekognasyon kan Civil Service Commission because sa mga lingkod bayan na nagpailing ni na mga dedikasyon, integridad asin na tibay sa pagpapailing o kan sa indang mga serbisyo publiko. VP Henry, sa listahan ipipaluwas ng Civil Service Commission kaibangan sa mga semi-finalists using the Yoli Molave Amilano, Master Teacher 1, asin Teacher in Charge sa Department of Education Schools Division of Camarines Sur sa Pili Camarines Sur VP Henry. Kasabay pa dyan si Warlito Alcomedes Guerrero sa DepEd Sorsogon City asin si Carlos Jose Cambe Jr. ang Metro Aid 2 kang City Government kan Naga City. Gawad Dangal ang may katuyuhan VP Henry na tauan ng recognition ang mga empleyado kan gobyerno nagsisilbing huwaran sa bagdag igwa VP Henry nin tapat, mahusay at makataong paglilingkod sa publiko. Ang pagkakapili VP Henry bilang mga national semi-finalists resulta kan mahigot na proseso asin pag-relikisa man kan sa inang mga naginibuhan asin na reputasyon bilang mga public servant. Nasabi VP Henry na
pagmidbid ang tiging ganyan refinery kan si Bicol na itong sa mga nagkapangaran na semi-finalist and iga pa baga refinery iyan yung pig-upload na feedbacking kana naghalat itong so feedback na publiko asin publiko ang piging ganyan na suportara ini sa pagiman refinery kan pagkataon ng mga positibong feedback dahil lantaan na pagkataon ng public feedback basado man sa indang form na ipigbaluwas hanggang Agosto 12 sa na VP Henry. Kung matatandaan baga VP Henry, ang Bicol Region, ang halos may duwa ining representante o talagang nakakuha ni na award sa persona ni dating Provincial Agriculturist Ma'am Che Rebecca asin sarong official, Senior Fire Officer for si Sir Daryl Gianan kan BFP Bicol. Aha. Yan, Okay. VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mostaza, DCHB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, oras sa Pilipinas, 5:30 na. Mga tugang sa Morning Hirit. Asin po sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang ang dagdag na report sa newsroom. Headlines ngunyan. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan. Impeachment trial mantenido sa oras na alas 10 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Presidente Marcos may go signal na para buksan ang tax records ni Vice Presidente Sara Duterte. Aha. Asin agom na si Attorney Manasseh Carpio. Katakod kini ang mga pinasubpina na financial documents na resibi na kan Senate Impeachment Court. Senador Panfilo Lacson habo na makipag-ceasefire kay Senador Alan Peter Cayetano. Ayaw na, nasaktan. Abo niya, Abo niya na. anong klase ngayon tao na sige ngayon pang batikos nindeng karason-rason, tapos ngayon mo niyan, maatras. Tamili ngayon, binumba na. Kan binumba na ngaya sa kanya nagbanag na kariparo. Kaninot ngayon gamit ngayon, liwoy siya na. May tugon. Muna ngayon may bomba na, nagingin na na. Tigil alita na ngayon tayo. Bata sa Pinglakso, dating militar, dating pulis. Di ba? Sinubmit na sa mga ebidensya sa ombudsman. Leandro Santo, Defense Counsel, Attorney Michael Pua, no comment sa pag-aprobar ni Presidente Marcos sa pagsumikir kan tax records ni Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment court. Philippine Energy Research and Policy Institute tinirit na pagkasugon ani RC regulations sa pagsingil ng system loss charges. Pagtanggal kan system loss charges dahil maresulta sa pagkalugi kan distribution utilities. Production ng paroy nagita sa second quarter kan taon 2026 sigon sa PSA. Bantang Presidente Marcos pinirmahan ang executive order kanganing pakasugon ang lokal na pagmanufacture ng electric vehicles. Senado makaordinar sa ombudsman para linawon kung na ako una ang investigasyon sa gabos na flood control scam. Malacanang bukas man sa pagbabago sa tax silica project sa tao kan mga pagkontra. DND Secretary Gibo Chodoro, Pig-Defense ang tax silica at pinag-insistir na mapakasog ini sa national security. Okay, so yung BP, ang mga eleksyon na pagkagat sa diyang Computer Enterprises, hanapon sa Mr. Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Ligas City. Basta radyo, itiway sinyayan, 24/7, konektado ko mo sa inman sa mundo. Okay. So, Tuesday, sini po si Mardila. Good morning. Salamat, Paring Mar, sa report. Hali po dyan sa luwa. Newspaper Yun, tabi. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Bueno. Sandali lang apodanta daw ang ripo o kapodanta daw mga tugang ang pag-asa may kinaraman po sa kamugtakan kam panahon. De magparehero tabi sandali lang mga pag-iriba alas 5:36 na oras po sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Sige daw. Nag-ring. Siya na duty ko niya, Ronald. Oho. Ay. Good morning, Sir Henry. Good morning, Tabi Amigong Milvin. Ano, under ka na sa tuyang programa. Ano pong latest forecast mo niyan? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na taga pakinig, asin taga subaybay kan DCGB. Sa ngunya na pet sa Hulyo 31, 2026, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Trap kang low pressure area ang nakaka-apekto sa Kabisayan asin sa eastern section of Mindanao. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang parosay maluya sagkod moderato, nahali sa norte sirangan sagkod sa norte sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umampoon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:32 ning pagkaaga. Asin masunop at yan alas 6:13 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:39 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almohela reporting live. Halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Amigo, gari maray ang panahon na wala kita pigbabantayan na iba pang dagdag na maraot na panahon niya na, no? Tama? Sa ganyan po, Sir Henry, may po kita, low pressure area kita sa luwas ng Philippine area of responsibility at yung trap naman po yung kanya nakapekto sa may bahagi po na eastern section of Mindanao sa Kabisayan, pero sa masunod na aldaw pwedeng sa gabay Saturday or Sunday yung trap nito ang makaapekto po sa tuya. Ayon. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay ang pag-asa, ha? Salamat din po, Sir Henry, and God bless po. Thank you so much, mga tugang Milvin and Muela sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. All right. Mientras tanto, nasa linya po si Joshua Bino. Mga tugang sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwan. Joshua, good morning. Buhian mo. Yes, Piti, good morning. Good morning sa mga patantabay. Yaon ang mobile unit DPN digdi sa barangay Rawis, Legazpi City. Kung saan inagihan niya to ining Albay Golf Landing Monument sa mga makasaysayan na lugar digdi sa Legazpi City asin sa probinsya kan Albay. Kundi nata daw ta naginang tapukan nin mga basura. Pag reparo kan DCGB News, reparo man ang BP Henry ang mga nagpakatarambak na basura hani digdi sa may monumento kaining Albay Golf Landing. So matatandaan, makasaysayan ang lugar na ni BP Henry ta gari digdi duminoong. So sakayan pandagat kay itong mga sa Amerikano. Digdi BP Henry bubinaba super sa nga Amerikano. Yeah. Panahon World War II. Opo. Kung na kaya saro ini sa mga importanteng lugar digdi sa Legazpi. Kundi makanoson pagilingon kung natatambakan terminin mga basura. Yan, totoo. Na sitwasyon BP Henry ngunya na pagkaaga na nareparo kan DCGB News. Mga dahito masiguro pero gari to yung tigtapok ta mga nagkaparatos-patos na ni Tabi BP Henry. Nagkapatos-patos naman ng mga basura. Tapos sa iba nagpakawaragas na takong kikugay ng mga ayam. Kaya minakanoson paggilingon ang lugar Tabi BP Henry
kundi ako nasasala kada Abril sa celebrar itong landing digdi sa Legazpi City BP Henry kung sa'yo nagitaripon panganin na ang mga opisyal kan lokal na gobyerno, mga veterans as in iba pang mga stakeholders dyan sa naunang bita ng lugar na yan. Ngunyan, reparo, puro na tabi BP Henry basura. Maarat sa mata pag hilingon na gulping basura ang saro sa mga importanteng lugar digdi sa tuyang syudad na dapat nga nilang pigurondom as in pig kukomemorar. Nata daw, may nagkakapirang mga individual na lilayasan kan sa tindang disiplina dahil tulos nakakabalik kung kayaan basura kung sain-sain na sana nakakaabot. Ang tabi ni Henry, ang mga bagay na dapat mariparo as in mapugulan dahil pagparatarapukan ang mga importanteng mga lugar. With boy sa mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua Saripo. Mientras tanto, may text na po sa endong mga greetings, mga tugang, mga birthday greetings man yan sa 0966-203-0034 o kaya sa 0969-088-5548. 0969-088-5548 o kaya 0966-203-0034. E-text na po nindo, kailan mga tugang taon pagkatapos kang report ni Jomar, asin kan paningin, yan po sa tuyang tatakwan po nindalan. Jomar, good morning. Anong latest dyan sa 1st District? Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga tarantabay, sa mga bareta, sa Banwaan kan Tiwi, sa Roan, arestado kan Tiwi PNP dahil sa illegal na droga. Tapos na mag-lansar ng drug bypass operation ang grupo kan Tiwi PNP sa pangingin of the Police Major John Luis Pacres, ang Chief of Police, katuwang ang PIDEA Region 5 digdi sa nasabing Banwaan para dakopon na may kunkun sa karasel ang nasarong pigtutubudan nindang suspitadong drug poser and naging matrayong puman ang naunang bita na ang na operasyon kung sa'yo na arestar ninda ini asin nakumpiskaran nin .90 gramo nin pinagtutubo na shabu. Entras tanto, arog man kay ni nangyari sa Banwaan kan baka kay kasudma nag-conducer man ng drug bypass operation an baka kay pulis sa pahingin at Police Major ninyo akyatan asin sa ginibong operasyon ninda arestar ninda si alias Tol, 33 anyos, sarong street level individual na residente kang Legazpi City, na kantos padigdi sa Banwaan kan Bakakay kan pagpabakal nin Shabu. Kar kan mga otoridad sa ginibong drug bypass operation ang 5 sachet ang pinagtutubo na Shabu na may pisadang sobra sa 2 gramo na pagkakarkulong may kantidad na sobra man sa 15,000 pesos. Ano yan mga informasyon na liligdi sa Premier Distrito Kanal by Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Dadangog ka mo Hali dyan sa lawa. CGB. Always number 1, always at your service. Thank you. Paningit sa Morning Hirit. 15 bago mag alas 6 din morning. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hearing. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit, totoo mananggad na may nahiling mga tugang ang mga centenarians kan mga uminaging panahon na ang bunay pwedeng pampalangkaw.
Talaga. Sabi digdi, an growth hormone hali mga tugang sabunay. Nailing tabi, nini, pwedeng makatabang para po magluya ang padagos nyatong pagugurang o siring man mga tugang ini po na nakaka-improve nin mga lawas nin mga nag-edad ng mga persona. Napag-araman mga tugang na ang paggamit ang mga aki kan mga nakaaging panahon pag mahilig da tabi sa bunay sa iya pong namamatian asin naka-expect pig-apod na delayed growth hormone kunhain ini po mga tugang igwa po nin healing tissue o kaya igwa po ni improving healing siring po sa tissue repair, brain function, bone strength, energy and metabolism in general. Ini po nagbibenepisyo nin mga high price o decided increase nin high risk of na nakakatabang para po mapugulan databi and certain types of cancer. Yan. Okay, so tama mananggad pala. Kaya baga tinuro magatakan mga di ba kan mga elementary kita tinuruan kita ki kumain ng itlog para ikaw ay bumilog. Kumain ng itlog para po mga tugang ikaw ay bumilog. Mambunay mananggad palan, pampatalubo da. Yan po ang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman in the morning, ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang, oy, sa mga birthday celebrants natin, i-text na po sa inyong mga greetings in the morning, papasadahan na. Ngunyan tabi na pagkaaga, mga tugang, happy birthday. Ngunyan po na, ano ngunyan Ronald? 31 pa sana, no? 31, Friday, ha? July 31, mga tugang, happy birthday po, happy 7th birthday kay Isaiah Rain Brimen from Papalo and Mama Lola, Tito J. Yes, good morning. Good morning po kay Isaiah Rain Brimen. Happy 7th birthday, iho o anak. Good morning, tabi. Hali kay Mama Lo, Papalo. Yan. Mama Lo. Mali ka ngayon. Di ba, Mama Lola, Buda, Papalolo, Mama Lo, Papalo. At saka, kali kay Tito J. Alright? Landingan, ngayayan kan mga basura, iyo baga. Kahit kan pig inaguraran iyan mga tugang ng Legazpi Landing. Reporter ako kayo. Pig cover me yan. Pig cover man kayo ta an historical value mga tugang kang Legazpi Landing. Diyan kaya sa lugar na may kantil dyan, hararom ang dagat dyan. Kaya dyan mga tugang luminanding sa mga barko kan Amerikano kan mga panahon. Tapos nagsakay na lang sinda kisaradit na mga bangka para po makagilid sa lawod. Yan, ha. Yan po ang sendang kuan dyan. Historika yan. Sabi ni Madam Milindawi, good morning Sir Henry and to all your listeners. Good morning Madam Milindawi ng CMD. Friday, okay ta. Sir, Friday morning, sabi ni Friday morning, pa-shout out po kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Amada Esplana and Ophelia Maravilla. Good morning tabi sa mga yaon dyan sa City Treasurer's Office. At saka pabati ngaya po kay Sir Henry Benitez from Henry Benitez from for his birthday today. He's our district supervisor. Gwapo na, maigoson pa. Garipalan ako Ma'am Ruby. Gwapo na, mahigoson pa. Ma'am Ruby, good morning Ma'am Ruby. Yan boda, so district supervisor ninda. Happy birthday po kay Tokayong Henry Benitez. Good morning Tabi. Good morning sir. Happy birthday. At saka invitation po to all Ibalong Village homeowners and neighbors to celebrate Mass at 5:30 at the Ibalong Village Covered Court. Yaon man po so image ni Saint Roch and Urok pala and Our Lady of Salvation. Sunday po yan, August 2 to 5:30 p.m. Yan. Inimbitaran Tabi and Gabos. Pinapay si Tabi and Gabos na mga naka-star dyan.
sa Ibalong Village tabi. Budak mga katraning na lugar, pipaaram ka mo na sa maabot tabing Agosto 2, aldaw na Domingo, igwa tabing misa na alas 5:30 hapon. Diyan po sa Ibalong Covered Court, tayaon da po so imahe ni San Roque as in Our Lady of Salvation. Okay, sige. Good morning, Henry M. Makasawa ang impeachment, dahil pa yan binurutuhan nganit na sa mga flood control wala sana mapaiyo adi libre so luwas libre nga so nasa luwas hayahay. Okay, sige po. Hay na nga nito. So, ito. Okay. Maraynaga, Mr. M, sa may ICR kampang kan isi may tent dyan, may pangaran na politiko. Apot ko po, kung sako pa yan kan ipalo. At sa actually, dapat kasarabay po yan. De ko aram ko, de ko maka-comment pala, de ko maka-conclude ta. De ko aram kung iyan, na tent na iyan, ginastusan kan gobyerno. Kung ginastusan iyan kan gobyerno, halian sa people's government funds, medyo kompo iyan, medyo questionable iyan. Pero kung personal na iyan na gasto dyan, personal niyang kwarta iyan, pwede man kayo tatabang niya sa mga nagpapalindong dyan, lalo na pag nag-uuran, buda pag nag-iinit. Ha? An epalo kaya, ang pagkasabot ko ha, hindi sunatandaan ko lang, dahil ko lang aram sa iba pang provision, na so government funds dahil po naabuso iyan kan mga nakapwesto kasi nagagamit nila sa sendang personal na personal ninda na pagpapasikat, di ba? Good morning, Sir Henry. Good morning daw sa mga taga Ilawod, Daraga, Albay. Pakigreet po kami sa Barangay Ilawod. Ang dami naming nakikinig dito. Yan. At saka, good morning diyan sa Barangay, diyan sa sandali lang ha. May lingon akong text kasuhapon ini. Good morning tabi sa makusugon ang radyo diyan permi. Makusugon diyan permi ang radyo tabi sa Familia Pisimo. Yan sa Boraguis. Good morning tabi diyan sa Familia Pisimo sa Boraguis. Makusugon non permi ang radyo diyan. Good morning tabi sa good morning kay Tony, kay Ma'am Ani, Rosita, Jake, and Mohan. Good morning, Tabi, Buraguis, Legazpi City. Maraynaga po sa Pamilya Pisimo. Kusog-kusuga pa po ang radyo nga na sukan baga, sugari baga sound system. Magayunon iyan. Good morning, mga bossing. Good morning mga bossing. Good morning kay Amigong Ray Aguilar. Good morning kay Amigong Ray Aguilar. Diyan po mga tugang sa Bicol University. Yeah. At saka madali lang tamay. Gusto kong i-greet ini ay nangani ulitong ko ini sa mga paradangog ta dyan sa ito ha. Good morning tabi kay Madam Juliet Sarampote. Yan ha. Madam Juliet Sarampote, good morning tabi dyan sa Kamalig, yan sa Renato's Catering, buda kay lalo na kay Chef Ato Jr. Yan si Renato Sarampote, good morning tabi dyan kay Madam Juliet Sarampote, para antabay tayo ni oral daw. At saka uni pa ang pamilyang pwede sa kong paltos magdangon, Ellen Lonceras. Good morning, Ma'am Ellen. At saka good morning sa iyang agom na si Romy Lonceras dyan sa Barangay Kimantong. Ma'am Ellen, good morning. At saka kay si Romy Lonceras. Buda sa imong aki na si Love Sirio. Yan. Si Love Sirio, perming naka-smile. Good morning, tabi. Kunin niyo dyan sa SM. BDO SM branch. Yan. Si Ma'am Love Sirio. Good morning, Ma'am Love. Gagayon nga niya kan ngaran mo, Madam Love. Yung nga nga sir, habang nga ako arapulon niya kan ibang nga, tawa kayong mapasala ang interpretasyon. Good morning. Good morning. Good morning. Sige po. Good morning, Tabi. Sa gabos na mga kwanta. Baka bagapad mga birthday greetings mo. Nasandali lang. Didi po sa endong programang Morning Hirit. Madali lang ha. Sana kaya ito. Baka igwapa digding. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Yan ha.
At saka kay Ma'am Ruby Rosin, good morning Ma'am Ruby. Yan ha. At saka kay ano salbata ng basura ini mananggado. Grabe. Ano sa may ligas pilanding ay nako. Ano ba to? O ni mananggad o pinadras ako ni Joshua. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Good morning. Sabi ni Ma'am Ruby, I love you kuya. Opo ate. Likewise ate. Ate. Likewise po ate. Giring matuakas ako. Ayun na po iyan bagang arapunan maski baga matua. Ang apon ate kuya. Alright, okay na wala. Ay, baka igwapa digdi. O madali lang tabi, madali lang ha. Madali lang. Saan na kaya yun? Oh, ay na nga ni ito. Pangyari lugod, nawara lugod. So, nawara. Baka mabarita na kaya ako eh. Madali lang. Baka igwa ki ito. Ay, nako. 25 na. Nag-greetings ini. Advance Happy Fiesta po sa mga taga-Taisan sa August 15 and 16. Sabi ni Bernadette Mallorca Garcia. Sabi ni Annabel Kanya, happy birthday po sa ninang ko paring. Ninang paring ko. Yan ha. Maribel Lorena, good morning daw from Canarom. Ramon Convencido, good morning Aida Kaunka. Good morning Tabi Madam. Marlene Lunas, happy Nutrition Month sa Bariw Elementary School in Bariw, Kamalig, Albay. Cindy Nieva, good morning sir. Always watching, listening from Kamalig, Baligang, Kamalig, Albay. Anita Kiapos, good morning sir. Habang nagkakapi-kapi, good morning. Sabi ni Tess de la Torre Marchan, good morning ma'am. Nagpadraki mga heart. Good morning Tabi, sabi ni Ma'am Nieves Peralta. Yan. Good morning Tabi Mading Silvia Arboleda. Madam Madi. Maray na. Kumusta Madi? May handa si Sir Edgar Kasowapon. Nag-greet ko baga ito. May handa si Sir Edgar kan sa iyang 60th birthday. Kaya man sa ko, nagpadadang bihon Tabi Madi Silvia. Okay na, sa pag 61 niya na sana, taraman mo iyo. Pag 61 niya na sana ha. Oy, Pretty Girl. Ano nga ning istasyon ano nga ning programa Tabi ni Pretty Girl? Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta kanal daw digdi po sa GB News Express. Pag-anunsyo ni PBBM na pag-amyandar sa Iperalo, dakulang bagay para sa mga namanwaang Pilipino, sigon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Maabot sa 20,000 na mga kakian edad anom sagkod 59 bulan. Target kan Legazpi City Health Office na babakunahan po Agosto 10 sagkod 14 bilang parte kan kampanya kontra sa tigdas asin rubella. Impeachment trial mantinido sa oras ng alas 10 aga sagod alas 13 hapon. Senador Ping Lacson habo nang makipag-ceasefire kan Senador Alan Peter Cayetano. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump siniguro ang pagbalo sa Iran matapos atakyon ang sa indang US bases sa Jordan. Business News, hirit na aumento sa pamasahe. Upo na ng tukaron kan LTFRB. Esports, Olympic gold medalist, weightlifter na si Hedelin Diaz makonduktan in world-class weightlifting competition sa nasyon. Sa health news, instant food pwedeng magdara nin memory loss sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Target kang Legazpi City Health Office o CHO na mabakunahan ang maabot sa 20,000 na mga kakian sagkod sa edad na anom sagkod 59 bulan sa iraram kan measles, rubella, supplemental immunization activity nagigibon po alas 10 sagkod 14, 2026 bilang parte kan kampanya laban sa tigdas asin rubella. Sigon kay CHO Head Dr. Francis Gomez, nagkondusir naan sa indang opisina ng profiling sa kada barangay. Tanganing mahilingan mga akit na kwalipikadong mabakunahan. Dagdag pa niya na mapautuman ang opisina ng mapping activity matapos ang immunization. Ngani na masiguro ang daing eligible na mga akit na mawawalat na daing na mabakunahan. Biging ganyan man Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang mga magurang at sin guardian na aprobisaran ng libreng bakuna tanganing maproteheran ng sa indang mga kakian laban sa tigdas asin rubella. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, dakulang bagay na inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-amyenda sa Electric Power Industry Reform Act o IPERA sa pakipagtabangan kan mga namanwaang Pilipino. Inang pahayag sa DCGB News ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. matapos sa anunsyo ni Presidente Marcos sa iyang ikalimang State of the Nation Address.
ang pangapudan na amyendera ng IPERA law para halihon ang system loss charges kasabay ang value-added tax na pigpapasa asin pigisingil sa consumer kan kuryente. Paliwanag ni Garbi na ang pag-abot sa supply kan kuryente kada harong nga napiktado pwedeng mawara ang kuryente dahil sa technical losses siring ang pagkawara kang enerhiya sa transmission asin distribution line o kaya ang non-technical losses siring kan illegal na koneksyon sa kuryente o paggamit kan jumper. Serarom kan presenting lay kasabay ang IPERA law sa Asin Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Electricity and Theft Electric Transmission Lines Materials Act sarong standard global practice o pigutugutan kan mga distribution utilities. Nabawiyon ang parte kan system laws na nakapalaman sa bulanan na bill kan kuryente. Sa ibong kan pagbabor ni Garbi, nagtutuwod ang opisyal na kung maamyanan ang lay, dapat magkaigwan ng subsidiya ang gobyerno para sa mga kooperatiba base man yan sa suwestyon kan PhilReca o Philippine Association of Electric Cooperatives. Sa panibagong batas, sa pag-amendar kang batas, igwaki nagkakanigong subsidiya na hali sa gobyerno. Ang viability kang sa tuyang mga electric cooperatives, maapektaran. In fact, Philippine Rural Electric Cooperatives Association, itong PhilReca, na konsein 121 electric cooperatives sa tuyang nasyon. Ang sabi ninda, masuporta sinda sa removal kang systems kung ang national government would directly shoulder the cost through a dedicated subsidy mechanism. Ang tingog ni Congressman Alfredo Garbin Jr. kanako Bicol sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, educational assistance sa mga college students priority kanako Bicol. Uyap ang report kay Al Armario. Laom na sa mga masunod na bulan ang educational assistance hali sa gobyerno nasyonal. Sa pahayag ni Congressman Attorney Pedro Garbin Jr. kanako Bicol, nasaroyan kanat pindang pitututukan mo niyan ang edukasyon sa rong dakulang kapital sa pag-asenso kan lugar, human capital para sa anuman na oportunidad sa trabaho. Ayaon ang oyan ang saro sa mga priority sa ngunyan kana gobyerno nasyonal kanako Bicol. Human ini ang pigingoa na madaradig di sa Bicol para makatabang sa mga estudyante asin mga magurang. Ngunyan nagalat na sana kanako Bicol sa paggabanin fondo hali sa gobyerno nasyonal. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nasa linyaman ang dagdag na report ni Jimmy Nasalita. Solamenteng hobilyar sana ang dainin organisadong basketball player asin dahin nag-intra sa ongoing na Governor's Cup digdi sa Albay. Basado kay Mayor Jorim Arcangel dahi ang hobilyar nagsabay sa rason na primero sa Ditan Banwa kana nasabing Banwaan bilang alkalde ano ang laban sa hobilyar sa mga Banwaan asin syudad pagabot sa laban sa basketball kung saan ang kada basketball team may import ang bayad kan mga import mahal sa kada kawat kumpleto pati gabos na pangaipuhan kung kay imbis na mag-alokar nin pondo sa pakipagkawat sa basketball, mas minarhay kan na lokal na gobyerno ang ireserbahan pondo sa mga pwedeng maitaong ayuda sa mga nasasakupan na mga namamanuan kaysa sa basketball. Susub sa alkalde kan hobilyar gilid na nguna ang gastos pagabot sa mga kawat imbes ang mga priority na nguna ang pigasikaso sa mga programa sa pagtubod niya na mas kapakipakinabang ini sa laog kan sa iyang Banwaan na nasasakupan. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa lawas. Mientras tanto, mga tugang dagdag pang report kasabay si Karen Ala. Taripa sa ibang mga paradahan kan tricycle sa Legazpi. Aligadong pinapabaralik kan ibang mga to the president sa city government kan Legazpi. Report kay Karen Ala.
para kliyentas na nakabaralik sa LGU Legazpi ang ibang taripa sa ibang mga paradahan kan tricycle sa Legazpi dahil sa aligadong salang komputasyon o kalkulasyon kan pag-adjust kan pamasahe sa parte kan mga tricycle driver. Iyan ang personal na napag-araman kan DCGB sa mga driver. Kaan naman iba-ibang parada. Kung sa sinabi na may mga parada ang nagpahayag na lugi ini sa aligadong sala na computation kan taripa na itigsaw kan city government. Dahilan na imbis padagdag, pababa sa pinagahagad na increase sa pamasahe. Kung kaya nag-inisyal ang mga toda na ibalik, tanganing makatalagan sa parte kan mga nagpapalasadang tricycle driver ang pamasahe sa syudad. Manta pinag-aaram pa kan DCGB sa chairman kan Committee on Public Utilities na si Councilor Butch Lucila kung paano ang formal na computation at implementasyon kayo ni para sa kaaraman kan publiko. Lalo't day ini pwede magralangkaw kita masahe na dai pang nakadurukot na taripa. Karan ala, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta. Dumang kita mga tugang sa report na Angel Mostasa, DNR Bicol. Pinagtitibay ang suporta sa 10 taon na greening as in livelihood program sa Naga City. Angel, i-detalye mo. Sagray na pigri-iterar ka Department of Environment and Natural Resources Bicol ang commitment kaini sa pangatama sa kapalibutan sa pagikan pagpartisipar sa pagpirma kan sarong Memorandum of Agreement sa implementasyon kang Naga Upland Green Canopy and Livelihood Program sa Naga City. Pinanganutan ni DNR Bicol Regional Executive Director Francisco Milla Jr. ang ceremonial signing ibahan na ang lokal na gobyerno kan Naga City sa panginatman ni Mayor Lenny Robredo as an iba pang partner agencies. Sigon sa ahensya, objeto kaini na magkaigwanin na 10 taon na pagtatabangan ka na hensya asin gobyerno katuwang ang manibabang institusyon para sa implementasyon ng mga programa na nakatutok sa rehabilitasyon ka na kabubuldan, sustainable agroforestry asin pagpapakusugman kang climate resilience asin iba pa sa Mount Isarog o palibot kan Mount Isarog Natural Park asin Nagar River Watershed. Sa raman kang kasunduan, mataon ni na ang DNR nin technical assistance sa mga land mapping, zoning asin pagpili nin mga napapanahon o nababagay na mga itatanom na kahoy. Matagama man ang DNR nin mga seedlings nin mga kahoy asin kawayan hali sa indang nursery para masuportaran ang reforestation asin agroforestry activities kan programa. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Thank you, Angel, sa mga bareta. Mientras tanto, Daraga PNP pigrekomendar ang pagbilog ng clamping ordinance. Joshua Bino sa report. Clamping ordinance ang kulang asin kaipuhan sa munisipyo kan Daraga Albay. Tangani ng mas matawan nin na pangil ang road clearing operation, lalong-lalo na may kinaraman sa mga illegal parking. Kay Chief of Police kan Daraga Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, talagang challenge para sa sainda ang pag-resolver man sa mga illegal parking sa palibot kan munisipyo. So, sa pinag-unambitan kayo ni, iyo ining Bagtang Road, digdi sa barangay Sagpon, kung saan talagang gulpi ang mga nakaparada sa gilid kan na tinampo, no minsan nakaparada pa sa tangod kan dakulaon na nakasurat, no parking zone. Kay Tagtag, pinagrekomendar minda sa lokal na gobyerno asin sa sangguniang bayan na magbilog nin clamping ordinance. Tangalin ng iyo mas mahigot-higot na sa indang maipautob dahilan ta day basta-basta nagkakatirikitan itong mga illegal na nakaparada, lalo na kung unidentified o day manabibisto, day manahanap ang mga driver kayo ni. Pero kung may pang wheel clamp na sa munisipyo kan Daraga, mas matatawan nin pangil ang implementasyon kan road clearing. Dagdag na bareta, dawngunta ang pahayag ni Chief of Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag. Maliban din po dyan, po sa Bagtang, nakailan na po tayo ng road clearing operation po dyan. Kaya lang po, ang isa sa mga challenges po natin is yung po mga unattended vehicles na hindi po natin matikitan. Kasi po wala pong pagkakakilanlan sa kanila mga drivers. So,
Yan po ay recognize na rin po ng ating LGU, even si Mayor and the Sangguniang Bayan, na kung saan nire-recommend po ng Daraga LPS is magkaroon tayo ng ordinance sa pagdating sa planning. So sana po maproseso po yun agad at magawin pong ordinance po dito. So malaking bagay po yan. Yan ang dagdag na report. Joshua Wino, DCGB. Oras Pilipinas, 18 minutos, pasado alas 6 nin pagkaaga. Road opening sa Barangay Salvacion Malilipot, hahamanon ngunyan aldaw. Jomar Bien ang may dara kan detalye. Hihingwahong kanukan na gobyerno kan malilipot na tapos ngunya na aldaw ang road opening project sa Barangay Salvacion kan nasabing Banuaan. Ini ang pinahayag ni Mayor Sinon Volante sa DCGB News. Sinabi kan alkalde na target na idang tapuso ng ngunya na aldaw ang road opening pasiring sa Barangay Salvacion bilang preparasyon sa nakatalaan na gibuhon na maritime o annual maritime procession sa aga sa nasabing barangay. Susog sa alkalde, piglalaw man na dakulan madarayo para sa naunang bitan na aktibidad kan simbahan, kaya importante na mabuksan na o matapos na ining tinampo tangani na makaduman sa nasabing barangay ang mga magbibirisita para sa nasabing okasyon. Pinasalamatan man kan alkalde si Mayor o si Gobernador Noel Rosal dahilan sa pagpasubli kan gobyerno provinsyal kan bako asin iba pang heavy equipment na pinagagamit ninda sa road opening. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:19. Magbabalik ang DCGB News Express. Makalipas kan mga patalastas. Anong na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko.
Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atop Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, mga tugang alas 6:24 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta. Mantinido po sa dating schedule na alas 10 aga, sagod alas 3 hapon kada Lunes, sagod Miyerkules ang impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte sigon kay Senador Erwin Tulfo. Sa nakaaging pagnangog, nagapelar si Senador Mig Zubiri, nagibon ining alas 10:30 nin aga, sagod alas 3:30 nin hapon. Tanganing matawanan mas halabang oras ang preparasyon kan mga senador bago magbo ng pagnangog. Siring man, napaunran ang nasabing pwesto matapos ay pinag-insistir ni Senador Pampilo Lacson naman tiniron sa orihinal na oras ang alas 10 in aga, sagod alas 3 in hapon. Tinamalin doon ni Lacson na ang presenteng oras supisyente para magibo ang mga presentasyon asin ebidensya nin testimonya asin day na atraso ang dalagan kan pagdangog. Marhay man ini para iwas gabat sa bulos ng trapiko sa Metro Manila sigon pa sa senador. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang tirawanin doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
o tinawanin permiso ni Presidente Marcos Jr. ang Bureau of Internal Revenue BIR para buksan ang tax record ni Vice President Sara Duterte asin agom kaining si Attorney Manasseh Carpio katakod kan impeachment trial kan presidente. Sigon sa Palace Press Officer Attorney Claire Castro, a pesar sa inotang ipinahayag kainin nahabo kan presidente na makiaram sa impeachment trial dahil saro man ining impeachable official, alagad kay puan magsunod si PBBM sa kung ano ang nakapalaman sa ley. Sinabi ni Castro na kung ini para sa katotohanan, di pupugulan ni Presidente Marcos Jr. ang katotohanan para sa mga Pilipino. Ipinag-insiste ni Castro na pigahagad iningon yan kan pagkakataon kasi niniman ang hinagad kan Senado kaya day ulangon kan presidente ang pagluwas kan katotohanan. Sinabi ni Castro na piglaoman kan Malacanang napapalatawon ini kan mga kritiko na may kolor politika pero paninindugan kan presidente na nagsusunod sana siya sa proseso, nagutob sa ley maski siya pang padangugan pa o tawan ni negatibong impresyon. Manong digdi, makusog na pigkontra kan mga abogado ni BP Sara ang pagbukas sa tax records, pati na ang sayang agom dahil bawal na isa publiko ang tax records kung daing permiso ang mga tawong pigpapangaranan kaini. Mientras tanto, naresibi na kang Senate Impeachment Court sa bagikan Office of the Clerk of Court ang dokumentong isinumiter kasuhapon bilang pagsunod sa mga subpena para sa financial records ni VP Sara Zimmerman Duterte asin kan saya agom na sa Attorney Manasseh Carpio asin kan binding entity na palaman sa mga subpena. Sigon sa report, sa kudod to nakapagsumiter na kan compliance ang Bureau of Internal Revenue o BIR asin nagkapirang panginot na bangko kaibahan ng BDO, Unibank, Philippine Savings Bank, Metropolitan Bank and Trust Company asin Security Bank Corporation. Padagos man na nagdesibi ng documentary submission sa iba pang institusyon na sakod kan subpena. Bilang background sa nakaaging trial day, sinukarang isyo kan confidential funds kan Department of Education na nagkakantidad ng 112.5 milyon na pigasabing na-release na daing formal na endorsement para sa Special Disbursement Officer o Disbursing Officer. Ang mga dokumentong nagpigsumiter kaswapon, igalaaw man na magiging mahalagang parte kan ebidensya sa pagpapadagos kan impeachment proceedings kontra kay Vice Presidente Duterte. Kamabutan kan Senado na maugin ang gabos na financial records para masiguro ang transparency asin paninimbagan sa paggamit kan fundo kan gobyerno. Daing planong makipag-ceasefire si Senador Ping Lacson kay Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano matapos niyang ibulgar ang pigasabing anomalya sa mga proyektong pang-infrastruktura sa Taguig City. Sinabi ni Lacson na ang tangro na ceasefire kan sarong tawong daing kuna-kuna kun umatake. Daing anuman na rason iyo ang saro sa nang hiro nin ipokrito para sa giraray na makapagtipolin kusog para makapaghanda para sa masunod niyang pang-irarom na hiro. Ceasefire my foot. Anong klasing tao ang madeklara nin gera? Toy gun ang dara asin liwoy ang bala. Pag nagkompronta nin bomba, ma-request nin ceasefire. Painghing pasigon kay Lacson ang tangro na ceasefire na tigil alitan mangyari matapos si Bulgar. Ni Lacson ang pig-apod niyang daming evidence kan double billing asin iba pang proyekto sa Taguig City. Matapos isumiter ang mga ebidensya sa ombudsman, sinabi ni Lacson ay bubulgar niya ang mga delicious na mga detalye kang anomalya sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee. May kinaraman sa mga flood control project. Inot nang sinabi ni Lacson na handa siyang ibuhos ang gabos niyang para idepensa ang sa iyang integridad matapos sumubra sa korit si Cayetano. Kan magpadangog ini na questionable ang pagtaas kan sa iyang net worth. Ipinag-insiste ni Lacson na magrambong ang sa iyang yaman sa pagikan lehitimong negosyo. Sa laog nin tulong tao nawara siya sa Senado. Idinagdag pa niya na ang integridad ang sa iyang pinakamahalagang pagrugaring na minana niya sa iyang mga magurang. 6:30 na oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Magalipas kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo.
May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta, kasunod kan mga halos 2 semana na big time oil price high kung saan 10 hanggang 20 pesos kada litro ang biglaan na ipinagdagdag sa mga diesel as in gasolina sa giraray na nangapudan si Senador Bongo sa Executive Department para sa makaskas na pagsimbag asintabang para sa mga Pilipinong apektado kay ni. Sa sayang pahayag kanuminaging aldaw, sinabi kan Senador na namamatian kan mga Pilipino ang padagos na tios darakan halangkaw na presyo kan mga produktong petrolyo, halangkaw na presyo nin mga barakalon, bayadan sa kuryente asin halangkaw na presyo kan dolyar kumpara sa piso. Siring man nakisumaro ang senador sa pagpangadji na makabalik na sa normal ang pamumuhay kan mga Pilipino.
kano minaging simana, formal lang nagbukas ang ikadawang regular na sesyon kang Kongreso kay baan kapwa niya mga senador. Natututukan ni Senador Bongo ang mga programa nin asin propestong lay na may katuyuhan na gibuhon na mas magian ang pamumuhay kan lambang Pilipino lalo na sa panahon nin krisis. Mientras tanto sa may connection kay ni, sa iya pang tinamanin doon na ang mga system loss charges may kinaraman sa kuryente, di dapat iyan ipinapasa sa mga Pilipino. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, siniguro po ni US President Donald Trump na mabalo sinda kontra sa Iran matapos ang ginibong pag-atake sa US bases sa Jordan. Ang nasabing patani di pinaluwas matapos ang padagos na lamanan maski igwang pigbubuson na peace negotiation. Inanunsyo man kan Saudi Arabia ang i-strike sa militant bases sa Iraq. Mantang inakusaran man kan Israel ang Hezbollah na nagbalgar sa negosasyon. Sa nakaaging duwang aldaw, inireport kan Saudi Arabia ang drone attack hali sa Iraq na ang target iyo ang sa indang crude facilities. Negosyo news, mga tugang sa DCGB, pupo na ng tukaron kan Land Bank o kaya kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang nakapindyenteng petisyon sa nagkaperang transport groups para sa aumento sa pamasahe. Sigon kay LTFRB Chair Attorney Vigor Mendoza, nasangunyan pigadalan kan ahensyan magkanigong pag-itaas sa pamasahe sa jeep, pampasaherong bus utility, van express, taxis sa motorcycle taxis. Sinabi niyang mabilog sina rekomendasyon hamas talong madaling panahon magigirumduma na inot nang nasugo ang ahensya sa giraray na kwentahon unfair adjustment base sa isinumiter na petisyon kan pagkakaisa ng samahan ng mga tsuper at operator nationwide o piston para lang kawan ang minimum fare na 10 pesos. Apera digdi pigadalan man kan ahensyan mga petisyon na nagsumiter ang apat na grupo. Siniguro Mendoza na madesisyon sinda susog sa interes kan publiko, utility vehicle sector, katakod kan pagsiguro na protektado ang interes kan commuter sa publiko. Ang pag-adal sa aumento sa pamasahe sa taho kan pagsikad kan operational cost kan transport sector kasunod kan serye nin pag-itaas kan presyo nin mga produktong petrolyo dara kan panibagong tensyon sa Medio Oriente. Sports news, handang-handa na mga tugang ang kaintunuting Olympic gold medalist weightlifter na si Heidelin Diaz sa gigibuhon na world-class weightlifting competition sa nasyon. Ang HD Lift Off official na gigibuhon sa masunod na bulan kung saan inipapanginutan ni Diaz asin kanagom kay ning coach na si Julius Naranjo. Maawot kan torneo na mas talong mamidbida ng sports na weightlifting sa nasyon. Sigon kay Diaz, napapanahon na para gibuhon ang kompetisyon matapos ang 5 taon na nakamtan niya ang primerong medalyang bulawan sa gold medal o primerong medalya na bulawan o kaya gold medal. Gigibuhon ang kompetisyon sa maabot na Agosto 15 hanggang 16 sa syudad kan Makati. Health news kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Dapat magluway-luway sa pagkaon ng mga instant foods, french fries as in dairy products dahil mayaman ni sa artificial trans fat na pwedeng magdara ng memory loss o pagkawala ng memorya sigon sa mga eksperto. Base sa memory test na ginibo kan grupo ni Dr. Beatriz Colomba kan University of California sa San Diego, nagluwas na kung masalangkaw sa trans fat consumption, mas makaskas magluya ang memorya kan sarong tawo na nasa edad 45 anyos pababa. Pero di diyan na lang na trans fat consumption may dakulang epekto man sa behavior, mood, as in iba pang brain functions. An artificial trans fat o hydrogenated vegetable oils na bibilog kapag kuminaon ang sarong tawo ni mga mamantika o malaman o malana na mga pagkaon. Abiso kan FDA na mas marahay kundi limitaran o iwasan na ang pagkaon ng mga instant food, araw kan instant noodles, ice cream, pancakes sa sinchicheria at perming i-check ang ingrediente ng mga dairy products para maiwasan ang pagluya ng memorya. Healthcare from News by Mardela. Kaya ba? Thank you very much, Paring Mar de la Cruz. Sali po dyan sa News Bay, sa ramon ng kabugtakan kampanahon. Kasabay si Melvin Almoela. Melvin.
Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na taga pakinig, asin taga subaybay kan DCGB. Sa kanya na Tulyo 31, 2026, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Track kang low pressure area ang nakaka-apekto sa Kabisayan asin sa eastern section of Mindanao. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang parosay maluya sagkod moderato na hali sa norte sirangan sagkod sa norte sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:32 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:13 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohala reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Mga tugang iyang panitalyes kan mga darakulang bareta kanalaw. Sinurat po sa News Base ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyarana, si Nicole Ann Gloriani Siringman. Ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwan. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Puya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best ni istorya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best me talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa urog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, gibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Gang balik kita sa programa. Uy, 15 minutos. 15 minutos. Mga tugang bago tabi magabot ang alas 6, alas 7 nin pagkaaga. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may nagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Oras natin 5:48 na po 5:48 na. Oras natin 6:48 na. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Padagos kita mga tugang sa Barreta. Bato-bato sa langit ang tamaan. Huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Saro na tabing empleyado sa sarong lokal na gobyerno, na may posisyon, may maray na sweldo. Problema, muya pang bayaan kang, ay nako. Nako. May tawo man talagang kuripo. Pero mga tugang sa iba, salbata ng gasto, makosa na ang gusto. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Tastasan daw tabi. Baka pwede digdi. Mahina eh. Tastasan daw tabi kinit na ining headset. Ayan, gari okay na. Ayan, nagulpi. Alright, go ahead tabi, Joshua. Hello. Go. Hi. Hello. Hi. Hi, baby love. Good morning, Joshua. Good morning po, BP. Good morning, baby love. Salbata na ka Diyos mo. Garimay gusto kong sabihin na. Garimalayan sa imong tirada. Bakit? Mukhang ibang ibig mong sabihin na. Baby loves. Sarabayon ka. Good morning, baby loves. Good morning po, BP. ulit. Good morning, baby loves. Good morning po, BP. Go ahead. Mm-hmm. Stay daw ini. Na? Empleyado sa sarong lokal na gobyerno. Oh. Ano yan? Marayman ang posisyon. Oh. May marayman na sweldo. Oh. Ano? Ang problema, muya ng bayaan kan ilusyon dahil sa sobrang kakuriputan. Ay, nako. Nako, baby love. Sigon sa kulalapnit. Oh. Ining si Boseng. Maray man da ako permi man nakakaromdom. Mahilig man mag-uruagdang makipag-date sa ilusyon niya. Problema, iuragan si girl. Nata. Nakapira na kaya ki-date,
Sundo sa napermi sa Lugaw. Lugaw. Gabi at araw ay baman pala rito. Ano natada Sundo sa napermi sa Lugaw. Ara mo maray nga ang logo tamay bunay. Ang order nga ni Lugaw plain. A plain. Plain palan. Plain Lugaw. Okay. No minsan tarong bes dito. Oo. Maski Banggina, nag-agda pa si Bossing na mag-date. Makulit Makulit. Oo. Pag-abot da kay ni Kandua, duman sa tambayan sa park, Oo. inuraga na naman si girl. Ano ini si Bossing? May agaw soltero ini. Sultero pa man. Okay. Sultero pa man. Ay, ako nga, kuripot ka, soltero ko. Kuripoton man ako. Hindi man, pag sultero... Pero pag iyag keto kan, girlfriend ko baga, si Mrs. man sa na baga. Hindi totoo yan. Ay, sarawayo man, ini man ha. Pero pag iagda ako ni Mrs., makaskaso na ako binabulnot. Hindi baga. Kaya, ano bang teknik dyan? Ang hanapon mong bata, so may trabaho man. Share ka mong duwa. Buna may trabaho, may gawa man siyang income. Nganing share ka mong duwa. Correct. Until now. Okay. Banggay na da. Sa pa. Nag-agda makipag-date. Pag-abot sa tambayan sa park, inuraga na naman si baby girl. Tabati da ang tipunaw na. Taday pa man na mamanggi. Dahil sa kaan magparamuto-muto. Taba ka nagtitipo naman. Kampara sa kasal ninda, di ba? Pag sultiro naman kayang medyo maedad na, dapat mag-iskusar man. Ibo da pa. Okay, no comment. Okay. Baka nagtitipon kay pangkasal? Di. Ngunyan. Nag-date. Oo. Pag-abot na sa tambayan sa park, inuraga na naman si girl. Oo. Papipunaw na, taray pamanda na mamanggi. Oo. Ang binakalsa na naman da ni Bossing, 20 pesos naman maharang pa. Kay patuloy kong mamahalin. Sino ka man? Magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita na. Magkakapigil sa aking damdamin. Daog ko itong bis na ano na lang. Daog ko sa bis at ano. Ano yan ala ko kaan, Joshua? Ano na sa itong stay alive, stay alive, stay alive. Sabi kang barkada ko, pwede nga niya po na day ka na magkanta? Tata nga niya ko, mas bagay ka kanya mag-announcer sana. Maraot sa pagnangog sa boses kapag minakal. Oy, pwede po day ka na magkanta? Ano? Mag-announcer ka na sana. O ngunyan, anong problema? Ano duman ang concern niya? Baby girl? Sobra man ang kapuriputan. Pero, pag sa mga amigo, meron dati rin urago. Pagsano? Pag sa mga amigo. Ay, sinyal yan. Signal na. Wala ka nagpauyam. Baka.
Day ka pa, ginagda ka. Day ka pa namanggi. Nagiba ka man. Daraw ka sagot. Pagkaon sa'yo, maharang naman eh. Awin na. Madadagit si Baby Labs. Nadagit si Baby Love. Nadagit si Baby Labs. Kapag sa mga amigo ngaya, uragunan magpainom. Oh. Sako, Pag ngaya sa kuripot ilusyon, ka. Pag sa ilusyon, halos mo yan ang gakudan ang kwartang day makirulag sa pitaka. O na ang number, magugma siya kang number na yun, 0969-088-5548, 0966-203-0034. Mag-text lang yan. Aha. Kung gusto niya na medyo bako kuripot kay Riba. Correct. Kay Henry M. Kamugabos, ayos. May pagkaon na may take out pa. Ano? May pagkaon na may take out pa. Pag di na ubos, Pati. ang take out o galing delikado. Nata. Saan mo daraw niyan? Ito na rin mo sa iya. Ay maray ang isip mo. Ngayabe, para man niya kay mama mo. Maray ang naisip mo. Ipadara mo sa iya, adi. Oo. Ay, nagkay ko. Okay. Ano kung matana sa... Para man niya kay mama mo. Ano kung sarong maratana ang mga tao. Kung maratana ang mga tao sa harong. Pag-abot sa harong, kaysa anhali ay pipatao ngaya po ni. Ay, marayon man daw iyan nakwan mo. Mama, Papa, o pipatao ngaya po ni. Uy, marayon man daw iyan. O, sa kabaga. Ayos. Ayos. Good idea. Good idea. Good idea. Epektibo. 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 Epektibo, Kaya pala. Istorya man sana? Sa bagay, yung ang pagalingan ng istorya, takon tumudan. Okay. Aha. Pasiguro, Noy. Konsuelo man sa na po yan, mga tugang sa morning hearing. Mga tugang, maray itong ideyang ito Kundi mabareta, nag-ayuwak na ko. Wala pala si Jasmine ngunyan. May emergency palan kasubanggi, kasuhapon. Oto nagpaaram palan kasubago sa kasubanggi. Nagi mata ako kang bata ko ba nagkatulog akong atas. Nag-apon sa ko si Ate Jasmine, Teacher Jasmine. May pigasikaso ngaya po akong importantihon ngunyan. Di ngaya po ako di ngaya po ako amatang atabta. Leda siya nangingiturog. Leda siya nangingiturog. Isa lang nga ako, gusto mong tumurog na nag-agi sa pirot. Nag-agi sa pirot. Dila siya. O ngayon ako, sige na. Kaya nagboto po, seriously, may biglaan siyang linako kaso banggit. Di maiwasan siya dapat ang mag-asikaso. Kaya nagpaaram tabi sa kuya, kaso banggit na matanga. Na hanggang mo niya na aga, grabe talaga ang pirot niya. Salamat, kanserong pagantabay, Bareta alas 7, susunod na. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong